Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, beggún bála asó né? Alhamdulillah, bála asó né? Bála asó, acá gorí. Aijja óilde 28 tarík, 4 mac, 2025. Baradar bái, Arakan Salvation Armyr babote héndilla Bangladecót ziín army chief asé, tarár torfóttu héndilla razakar buli hoiyéne, asami buli hoiyéne elan gorédde, iínor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ena Mondu townor ze eggúa hono haman Kamal buli hoiyéne dhoktor asé, Mondu Borgórir dháke, ítare íbar góroré luksan goijjé de, iínor kessú hóbor loi enar. Ar Bangladecór Jomaat Islam loi ene Cinale boithók gorí, Arkanoré Arkan gorí banaibálla buli hoiyéne, síra gorí distrik banaibálla buli hoiyéne, tará duní decór miting goijjé de, iínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ene héndilla Gazar mazé Israeli héndilla 30cán foijjonto zaga ókkol hámla gorí ene beca beci moot ókkol óiye de iínor, ar Lebanonot hámla gorí ene 50 zonor uore moot óiye de iínor kessú hóbor loi enar. Sáhazor ei baradar bái, Arakan Salvation Army hoó de íba aijja tokoriban hoyek dinor bútore, mac dui macor bútore hás gorí Bangladecór hókumote gireftar goijjé lóti, híbar babote héndilla tazarak goitté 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 ehón armyr torfóttun héndilla hono haman ítara razakar buli hoiyéne híbare héndilla asami, Arakan Salvation Army teamor asami buli hoitó sar. Kiyólla hoilé razakar hoó de uba zibáye mane ki héndilla Rohingyalla ham gorír buli hoiyéne hátiyar dóri héndilla WY sodri gorér, dhoila bodhoila, mot sodri, afin sodri, dhoila bodhoila gorér, manúic mara gorér, ibáre hoó de héndilla razakar hoó de. Zibá Arakan Salvation Army hoó de íba hono razakar no, híba nizor hókolla de, nizor raitolla, nizor maa boinoré zulum goijjé de iínor bodola loibálla buli hoiyéne te Arkanor zobinor mazé íba. Te híbare zodi Bangladecór héndilla armyr torfóttun tará miting goijjé thaim íba mazé hás gorí ena Bangladecór midiya ókkole héndilla zibá Arakan Salvation Army íbare hoó de razakar hoiyéne tará sabut dibálla kucíc gorér. Kiyólla buli hoilé yar age héndilla militaryr amolor mazé héndilla Arakan Salvation Army sáñt diyéne héndilla militaryttú hátiyar loi enar Mog bagi loi ena military loi uggúa ói ena razi rabbote ena Mog bagi loi ena ki goijjé, tará mukabela goijjé buli hoiyéne tarár torfóttu elan dito sar. Kintu Arakan Salvation Army hoó de íba team boinné de Arkanor zobinor mazé just bana Rohingyar hók loibálla buli hoi, Rohingyar hókkan loibálla buli hoi. Kiyólla hoilé Arakan Salvation Army yar age foila first boinné de thaim íbar mazé añárar military edde NLD party genocide goijjé de thaim ínor mazé Arakan Salvation Army ki goijjé de, military loi ena tará mukabela goijjé de. Te Bangladecór ziín army chiefor hotá hoitó zimmadar ókkol tará hotá hoódde asé, ítara hono hálak ín no zane de, héen Allah buli ítara razakar buli hoi, ki der nam der. Kintu foila first time mazé Arakan Salvation Army hámla goijjé de military, military hámla gorí bade military genocide gorí bade Arkanor mazé Mog bagiye military, Mog terrorist ore, military hámla goijjé, Rohingya yó de Arakan Salvation Army torfóttu hoó de military hámla goijjé. Hámla gorar dór asté ma buzí de mazé Mondu, tar bade Rasidong tinnán zaga eri diyéne ítara Aikkafot giyói. Aikkafot zai bade héndilla hono haman ítara Mog bagi ala Arkanor mazé buzí de Mondu, Rasidong tinnán cóor iínoré kobza gorí ena ítara dec banaibálla ki goré kucíc goré. Foroborti etó ma military eri diyéne giyói, foroborti Arakan Salvation Army haré hámla gorá cúru goijjé, Mog bagiré hámla gorá cúru goijjé. Kiyólla Mog bagiye aró mattá de Rohingya ziín gorónor bútore asé ítara military loi sáñt diyé buli hoiyéne ítararé dóri dóri loi zai mari féler, rape gorér ar zulum gorér, farattú nelai diyéne ar bilor mazé thammu mari erer. E hálot iín gorédde héen Allah buli hoiyéne ar mattá Mog bagiré ki gorá cúru goijjé, Arakan Salvation Army ttú din badin hámla ókkol gorá cúru goijjé. Te Bangladecór ziín zetará hotá hoiyé, zimmadar ókkole hotá tuillé, ítara kintu hákikote no zane de, Bormar kulle itihas no zane enar, ítarar torfóttu hoó de Arakan Salvation Army hoó de, team hoó de íba hás gorí Rohingya no sar, íba Rohingya mani no lor, íba Rohingya banai de team no, íba óilde razakar team, íba óilde mane ki hóraf ham endilla, endilla, endilla gorér buli hoiyéne endilla, tarár torfóttun Arakan Salvation Army re héndilla elzam dedde endilla, e dehá zar. Kintu Rohingya báiyaindor torfóttu héndilla bála gorí na, taráre juab diyé, tará hoó de íba no, fura Rohingyar bútore zedún hátiyar de ze party ókkol asé, beggúnor torfóttu Arakan Salvation Army hoó de íba Rohingyalla beci bála uggúa party, Rohingyalla bála biyotor, Rohingyar hókolla de, Rohingyar raitolla tíyai buli hoiyéne endilla Rohingyar torfóttu taráre juab diyé de endilla yó dehá zar. Baradar bái, enar sáñte sáñte hás gorí ena héndilla Mondu townor mazé ze uggúa dhaktor Kamal hoilé sini, Mondu Borgórir dháke héndilla hono haman. Ibáre yó hás gorí ena héndilla Mog bagir torfóttu yar age héndilla 7 tarikká, 3 macor, 4 macor 7 tarikká híbar góror mazé zai ena sába mari diyé de, góror nán manúic táne góror nán Mog bagir dohólor bútore góror nán militaryr sáñt diyé hoiyéne ibáre góror mazé sába mari diyé. Sába mari bade foroborti híbar sába hín cek gorí bade íba accíl zaga hínor mazé, íba dhaktori ham goittó de uggúa manúic, íbare zai ena gotá hailla héndilla 27 tarikká zai ena íbar góror mazé hás gorí. Íbar góror mazé héndilla Mog bagir membar ókkol tokoriban hát añc zon, 27 zon foijjonto Mog bagir membar ókkol giyé, aró kessú kuli ókkol loi zaiyóne Rohingya Tabbes miliyanar zaiyóne foroborti híbar góror mazé héndilla feti, ais buli hoó, ais feti, tar baade kebel ókkol héndilla, karenor filtar ókkol, ar héndilla dabai ocud, ere de asmali ókkol, ar héndilla kurusi ogaira, ar manúicore neçe de háçor ma, neçe de háç ókkol loiyóne héndilla Mog bagir torfóttu góror bútore góli sák gorí kulle samana beggín loiyóne giyé buli hoiyóne elan goijjé, héndilla dahá za. Maradara báin, hás gorí híbar górottu loiyete loiyete kulle samana héndilla kebar foijjonto, kirkiri foijjonto báñgi suri loi zaiyóne ar kulle góror mazé zedún soro samana ókkol asé, ede beggín lutfat gorí félaiye. Aró sáñte sáñte Mondur mazé héndilla elóm dórola maincór góror mazé góli ene héndilla dami dami soro samana ókkol sáf gorí Mog bagir torfóttu loi zargói buli hoiyóne héndilla Rohingya beci Mondu townottu perecanir sáte zahir goijjé, héndilla dahá zar. Maradara báin, ar sáñte sáñte hás gorí enar Arkan hoóde zaga enanor ekkán síra gorí enar dec banaibálla buli hoiyóne héndilla Bangladecor Jamat Islam ziba hotá hoiyar zimmadar ziba Muhammad Amin buli hoó, ibar torfóttun héndilla elan goijjé de, bútore beci manúic sába, Cina loiyóne, Bangladec loiyóne, tará mitingor sáte boiccé de, taim ibar mazé hás gorí ene héndilla tará hotábattári goijjé de, bútore Arkan hoóde enanore síra gorí ene dec banaibálla tarár torfóttu kucíc gorér. Kiyólla buli hoilé Arkan hoóde enanor hás gorí Rohingyar dec, Rohingya ókkol tokoriban héndilla 12 lak foijjonto Rohingya ókkol Bangladecor mazé ene sáhara loi aijja faáror mazé, taráre bana gór diyana hána dile noóibo, taráre nizor decor mazé hámaka wafes louthai diya foribó buli héndilla Jamat Islamor torfóttu elan gorér de, héndilla dahá zar. Kiyólla buli hoilé yar age héndilla Bangladecor equal to zero point hé namma de yarattu armir Assam banibo, híya baade Borma loi, India loi enar, Arkan loi enar sodor bebosta goribo buli hoiye, héndilla honó ekkán hotá nakamiyab ódde enanolla buli ene hás gorí enar din bodin héndilla Rohingya ókkolore hás gorí enar dunúi dec Cinar de, Cinaye, Cinar hotá Bormar bútore mane de enanolla buli hoiyóne ar Cinare tiya gorai, ar Indiaye Bormar hotá mane de enanolla buli hoiyóne, Bormar hotá fúne de enanolla buli, Indiar hotá fúne de enanolla buli hoiyóne ar Indiare bad diyóne héndilla Bangladec loi Cina loi tiya ene hás gorí enar Rohingyar mamalare hól goríballa buli hoiyóne ar tará enanore síra gorí dec banaibálla tarár torfóttu héndilla mitingor sáte gotá hailla héndilla 27 tarikká Dhakar mazé miting goijjé, héndilla dahá zar. Maradara báin, enar sáte sáte hás gorí enar Gazar mazé héndilla Israelor torfóttu gotá hailla tokoriban héndilla hámela gorónor duara. Maradara báin, hás gorí Gazar mazé héndilla Israelor torfóttun héndilla uottú sait loi ene hámela gorónor duara 30 cán foijjonto zagar mazé hámela goijjé, héçe bútore bodda bodda kampungor bútore, farar bútore góli hámela goijjé, héçe bútore héndilla 50 zonor uore foijjonto manúic ókkol mori giyói Gazar torfóttun. Ar héndilla 100-or uore manúic ókkol hospitalor mazé bótti gorá foijjé. Ar hás gorí sáñte sáñte ehónor thaimor mazé héndilla Israelore yó héndilla Hamasor torfóttun Middle East laine beci zobordosti gorí hámela ókkol goijjé. Israele uottú hámela gorédde héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte Lebanonor mazé gotá hailla héndilla hámela gorí enar Israelor torfóttun héndilla 50 zon foijjonto Lebanonor torfó, Lebanonottu héndilla manúic ókkol mari félai, pablik ókkol mari félai buli héndilla tarár torfóttun hóbor mazé leikké de, héndilla yó dahá zar. Maradara báin, hás gorí ene ehónor thaimor mazé din bodin Yemenot héndilla Amerikar torfóttu gotá hailla héndilla tokoriban sairgán foijjonto jet loi ene hámela gorér. Din bodin héndilla ehón fura duniyair mazé ze musolman kantri asé, beggúnottú ettefak ói enar ehónor thaimor mazé hás gorí enar fura duniyair mazé zedún musolmanor uore zulum ar inor beggúne ekcon loibálla buli hoiyóne héndilla Iranor torfóttun héndilla elan goijjé de, héndilla yó dahá zar. Maradara báin, aijja añár hóbor óilde dúr, onora faddile video beci beci gorí share goríba, taki fottek goi báir hásá dina gorí, ar báir zada lage asóle de Rohingya News TV mazé goi subscribe gorí diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.